Oras madita salhuna mangina tabe matlongan tangyang madihita diapala di manugoton adorang sotatangihon hatani depata diapala di manugoton jumulo mahita marede mahita. Sido au nai nguli manuk jupa lindui menelui dodisi mohini di mataki. Tapasada marohatta martang yang mahita. Debata Jahoba na marhabang so di Banu Gijang peho Tuhan ale donok do tu akan nama jobuarmu. Puji-pujian mardongan moliate ma di sobahon nasa rohanami Tuhan ganuk marsada-sada dihilalan nasa rohanami asini roham namar mudu-mudu ngolunami. Wihami Tuhan bulas yang borongin na holomi tu manugoton ala asi do holom ni roham. Nuain Tuhan neng tumangion hatam hami pakulingi hami marhiti hatami nungarade hami mananginani. Amin. Ureni itu hatta dongan saha porsiaon nah hinaholongan di bagasan Kristus Yesus turpuk pejahan ni ganup akka ulot di bagasan sadarion imana nenek sian sepanya 2 ayat 3 songroma di dok disi lulu ima Jahoba sudi hamu ali akka na uduk roha di tanoon hamu akan na mangaradoti uhumna lului hamu ma hati goran lului haserepon anggia tung di odingi hamu diari pangarimasan ni Jahoba ido yanggo sahana. Dongan saha porsiaon hurian itu hatta di bagasan ayaton jauh-jauh ni panurirang sepanya dang tu akka nagugu marpuaso manang namora di hamoraon portibion. Alai tu akka na uduk roha di tanon. Akka na uduk ni roha ima urat ni haporsiaon dang napuna haporuon manang kesombongan. Alai namurade manoba Jahoba marhite parange nadenggan dingoluna sigano pare. Urian itu hatta hamu akan namangadaloti uhumna onma gobbaran haporsiaw na mangula dada holan di bibir ala ikkon tarida di parulaon mangulahon patitna mangulului debata lapatanna mulak tu debata paubahon roha jala makamulateo pambahenanna tujuatta mengalului debata ima asalam tatadda jala mangulahon lomoni rohani debata dan aga besada ruas ni huria nabun judo hita dipangido debata hita gabe sitiruon hita di panmuluan siapari na mangalului hati goran manang mencari kebenaran haserepon di tonga-tonga ni portibion nagok osom doho lateni roha alanido di jauh hita gabe mual ni dame ni Tuhani di tonga-tonga ni portibion. Huren itu hatta na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus diodingi hamu di ari pangrimasan ni Jahoba. Pakirimon di bagasan rimas ni Jahoba manang pengharapan di tengah murka. Patuhanon anggiat mabuni hamu. Patuduhon parlinggoman manang perlindungan marhite haporsiaon na masiohot tu debata. Debata do haporusan manang benteng na gumugo di ari pariparan ni rimasna ita mamasyohot mangulaon lomoni rohani debata asa dapotan asini roha ita sa leleng ni lelengna. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata nami pargugoi mahami ruas ni huriam asa gabe akka nalabok roha hami jala ajari hami asa totong mangulahon hati korammu di ngulunami siapari. Jala homa hapurusan nami ditiki hasusaan. Jala homa si pujion nami saling mangulu hami di asianganon. Asi maramida hami ala perdosaon. Amin.